Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, Sumbi pu alam arjan ilitum YouTube channel along theklong ik daprang pu. Labangso alam arjan along komat masi kecheparjanlo. To tangte laso a-clip mate full avideo detail a-review lang ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso album along cheparjan abangphu lapen abangpi atum amen ke lahenlo. Non nang kachethang nai actor, alangli men ke Bipul Terang. Bipul Terang si labangso alam arjan along kecheparjan nanglitum thek ik longpo. Lapen actress, actress abang ke lalo Malin Tissopi. Malin Tissopi si labangso alam arjan along kecheparjan abangpi lo. Lapen singer abang ke lalo Sonjit Ronghang. Lapen Akangsha Enghipi. Labangso alun kebonda mate ketok abangphu lake Sonjit Ronghang. Lapen music kepidun abang ke lalo Horen Tokbi. Labangso alam arjan along arje pamedun abang mate makeup artist lake Hanri Rongpipi. Labangso alam arjan along kethan abangpi ke lalo Hanri Rongpipi. Nanglitum laso video mo lang ikji pulote Official Share Production YouTube channel alongsi lang ik longpo. Laso channel along mesen mesen alam arjan dopik, lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pi iktha. Nanglitum laso video lang mesen pulote subscribe iktha, lapen like ta pi iktha, lapen comment abang tengne ikri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo. Kurvangthu dei ho.